Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ тӗнчери спорт форумӗ пуҫланиччен уйӑх ытларах ҫеҫ юлчӗ. Йӗркелӳҫӗсем хатӗрленӳ ӗҫӗсене вӗҫлесе пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев сумлӑ мероприяти умӗн йӗркелӳ комитечӗн черетлӗ ларӑвне ирттерчӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума пирӗн республикӑра тивӗҫлӗ шайра ирттерме тӗллев лартнӑ. Ҫавӑнпа та хальхи вӑхӑтра пур енчен те ҫитменлӗхсене асӑрхаса палӑртнӑ ӗҫе вӑхӑтлӑ тума тӑрӑшаҫҫӗ. Йӗркелӳ комитечӗн черетлӗ ларӑвне Чӑваш Республикинчи транспортпа ҫул хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Филиппов сӑмах хушрӗ. Вӑл форумӑн хӑнисене турттарса ҫӳремелли транспорт хатӗр пулнине пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пахалӑх ыйтӑвӗсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Хӑнасемпе ҫула тухакан автобуссенче ятарлӑ экскурсовод пулмалли пирки асӑрхаттарчӗ. Форума хутшӑнакансем кун тӑршшӗпе ывӑнаҫҫӗ, вӗсем вырӑнтан вырӑна куҫнӑ вӑхӑтра хамӑр тӑван хулан истори пирки каласа памалла, терӗ пуҫлӑх. Черетлӗ ларӑвӑн тепӗр ҫивӗч ыйтӑвӗ форум палли ятарлӑ тумсем тата сувенирлӑ продукци хатӗрлесси. Республикӑри экономика аталанӑвӗн, промышленноҫ тата суту-илӳ министрӗ Владимир Аврелькин каласа панӑ тӑрӑх, шӑп та лӑп хальхи вӑхӑтра форум паллиллӗ спорт тумӗсене ҫӗлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне парнесем памалли комплектсене те хатӗрлеҫҫӗ. Михаил Игнатьев сувенирлӑ продукципе тумтире илемлӗрех тума сӗнчӗ. Владимир Аврелькин кирлӗ эреше йӗркене кӗртсе тепӗр эрне хыҫҫӑн ятарлӑ япаласем лавккасенче сутлӑха тухассине ҫирӗплетрӗ. Тӗнче пӗлтерӗшлӗ спорт форумне ирттерекен волонтерсен те хӑйне евӗрлӗ тумсем пулаҫҫӗ. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра республикӑри аслӑ тата вӑтам шкулсенче пӗлӳ илекенсенчен 495 ҫамрӑк волонтер пулма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем Сочинчи Олимпиадӑна тата Хусанти Универсиадӑна хутшӑннӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫитес Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ спорт форумне каччӑсемпе хӗрсем тивӗҫлӗ шайра ирттерме пулӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Евгений Анисимов.